1970 аз. Уыцы рӕстӕг нӕ бӕстӕ уыд ӕфсӕддон, геополитикон ӕмӕ экономикон уӕлахиздзау. Не знӕгтӕ ӕрмӕст нӕ паддзахады койӕ дӕр тӕрсгӕ кодтой. 1970 азы майы мӕй Советон Цӕдисы генералон секретарь Леонид Брежнев фембӕлд Америчы Иугонд Штатты президент Ричард Никсонимӕ. Сфидар кодтой сабырдзинад тауынӕн ахсджиаг бадзырд. Уыцы аз фӕцис ахуырадон рацарӕзт. Медицинон къабазы кусджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн та фӕфылдӕр кодтой сӕ мызд. Советон Цӕдисы иугонд командӕ хоккейӕ фӕуӕлахиз канадӕйӕгтыл. Экранмӕ рацыдысты ахӕм кинонывтӕ, куыд «А зори здесь тихие» ӕмӕ «Джентльмены удачи». Карандаш! A pencil? Yes. Стол? A table? Yes. Девушка? Чувиха? Да нет, по-английски. Ну, girl. О, yes, yes, girl. Yes, yes, МХС. Раст уыцы аз царды уӕрӕх фӕндагмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой Зилгӕйы скъолайы рауагъдонтӕ дӕр. Рацыд фӕндзай азӕй фылдӕр, фӕлӕ та абон дӕр зӕрдиагӕй ӕрбамбырд сты иумӕ. Сӕ фембӕлдӕн ӕвдисӕн уыдыстӕм мах дӕр. Мах баистӕм скъоламӕ 1960 дыккӕгӕм азы. Мӕ фӕстӕ ам уыдис зӕронд скъола, мӕнӕ гыццыл фалдӕр. Мӕ иууылдӕр уым нӕ цыдыстӕм. Мӕ иутӕ цыдысты хъӕутӕй, уыди скъола мӕ уордӕм, фыццӕгӕм къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ. Стӕй нӕ уӕд баиу кодтой ӕмӕ нӕ ӕрбаивтой иннӕ скъоламӕ. Мӕ фӕцахуыр кодта 1970 дыккӕгӕм азмӕ. Стӕй уӕд алчидӕр йӕ царды фӕндагыл дарддӕр ацыдис, кӕмӕн куыд йӕ амонд уыди, афтӕ. Мӕнӕ йӕ рамсымбырд скӕнын. Ӕртӕккӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ фыццаг хатт скъоламӕ бацыдтӕ фыццаг, фыццаг къласмӕ, афтӕ мӕм кӕсы тӕккӕ. Мӕнӕн мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Моргуаты Вера Захаровна. Уыди тынг дзӕбӕх сылгоймаг. Уый афтӕ уарзта йӕ куыст, ӕмӕ-иу райсомӕй мах тагъд кодтам скъоламӕ, цӕмӕй Вера Захаровнӕйы фенӕм, уый тыххӕй. Уыди, нӕ йӕ зонын, тынг дзӕбӕх зӕрдӕмӕдзӕуӕг. Сывӕллӕтты тынг бирӕ уарзта, фӕлӕ хъыгагӕн уже нал и. Фыццӕгӕм къласӕй цыппӕрӕм къласы онг нын уыди ахуыргӕнӕг Бзарты Аза Ильясовна, кӕцы нын ӕрмӕст зонддзинӕдтӕ нӕ лӕвар кодта, фӕлӕ ма нын царды мидӕг цӕмӕй хӕрзхъӕд адӕмӕй байрӕзӕм, уый тыххӕй нын бирӕ зонддзинӕдтӕ радта ӕгъдау, ӕфсарм, хистӕрӕн аргъ кӕнын ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мах азы цы ахуырдзаутӕ уыдис, нӕ уыдон уыдысты бынтон ӕндӕрхуызон. Сымах скъоламӕ бацыдыстут ӕхсайӕм азты райдиан, ӕмӕ уӕ чи хъуыды кӕны, скъоламӕ уӕ куыд цӕттӕ кодтой уыцы уысмтӕ? Абоны хуызӕнӕй хъуыды кӕнын ӕз уыдтӕн авды кӕстӕр, мӕ иууылдӕр мӕ хистӕртӕ цыдысты скъоламӕ. Фӕлӕ мӕнӕн нырма скъоламӕ афон нӕма уыди, мӕ мӕн тынг фӕндыди скъоламӕ цӕуын. Емӕ уӕд мӕ фыд загъта, емӕ уал афтӕ дӕхӕдӕг цу, кӕд исты сахуыр кӕнай, исты базонай, уӕд баззайдзынӕ. Мӕн уӕд мӕ мад бахуыдта, тынг рӕсугъд къаба боныгъзӕнӕй хъуыды кӕнын. Мӕ мӕ къабайыл уыйас нӕ цин кодтон, скъоламӕ кӕй цӕуын, ууыл цас цин кодтон. Ну, балхӕдта мын мӕ мад формӕ къаба. Мӕ цин кодтон. Сӕг ахуыр кӕнын тынг нӕ уарзтон. Раст зӕгъгӕйӕ. Ӕргом ныхасы къӕм нӕй? Ӕргом ныхасы къӕм нӕй. Рухсаг уӕд Дзарасатӕй ма чызг Розӕ. Уый дӕр мемӕ бадти. Мӕ-иу фыццаг ахуыргӕнӕг уымӕ бадзырдта, стӕй та-иу уӕд Дзеранова куы загъта, иу зырныгъуылдтӕн афтӕ фӕсте, зӕгъын, мӕн ма бафӕрса. Фыццаг къласмӕ куы дӕхи цӕттӕ кодтай, хъуыды кӕныс? Ой, хъуыды кӕнын. Стӕй уӕд цыппар кълас фӕдӕн. Нӕ четвертый къласмӕ бахызтӕн. Мӕ мӕ мад фӕрынчын и. Мӕ баззадтӕн цыппар сидзӕр сывӕллонимӕ. Афтӕмӕй ахуыр дӕр кодтай? Афтӕмӕй ахуыр, стӕй та-иу скъоламӕ дӕр нал цыдтӕн. Мӕнӕ-иу мады мӕ чызг фӕцӕйцыдысты мӕ рудзынгӕг федтон, кӕуд сбадтӕн ме куыдтон, мӕ мӕ уазӕй ацӕуынӕ сабыртӕ кодта, уый хъуыды кӕн. Хуыдта мӕ йӕ чызг. Гъер афтӕ быдырмӕ нӕ иу акодтой. Йӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд мах скъоламӕ куы рбацыдыстӕм, уӕд ӕвдӕм къласӕй фӕстӕмӕ нӕ кодтой кусынмӕ быдыртӕм. Алы куыстытӕ кодтам, уым алы куыстытӕ куыд нартхор дӕр рывтам, цӕхӕра дӕр рывтам. Ӕз ам нӕ райгуырдтӕн, мӕ фыд Лидзгӕ ракодта хохбӕстӕй, мӕ ӕрцардыстӕм Зилгӕйы хъӕуы. Мӕ сӕм ӕрбацыдтӕн ӕстӕм къласмӕ. Хертӕккӕ мын ахӕм адджын сты, ахӕм адджын. Мӕнӕ цыма хӕм райгуырдтӕн, афтӕ ӕнкъарын мӕхи. Хӕм баззадтӕн. Мӕ амонд дӕр хӕм ссардтон. Гъемӕ ӕз дын нӕ зӕгъын, уарзын сӕ. Тынг зынаргъ мын сты. Ӕмӕ Цӕг мын форма къаба нӕ уыди, сарафан мын уыди. Вильветовый сарафан сырх. Уый дӕр хорз. Мадам-иу хыл нӕ кодтой? Нӕ кодтой, нӕ кодтой. Уыцы заман ӕстӕм къласы мӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕ уд уыди урс кофтӕ ӕмӕ сарафантӕ. Ну, уый та уже кӕмӕн сырх уыди, кӕмӕн цы уыди, ой стӕм къласы уыди, ой хорз хъуыды кӕнын. Чингуытӕ, тетрӕдтӕ, мӕ нӕ фыццаг ахуыргӕнӕг куыд нӕ ахуыр кодта фыссын дӕр, кӕсын дӕр, уыдӕттӕ ма хъуыды кӕнын. Уӕд мӕнӕ Херцӕгӕй хонынц, афтӕ ручкӕтӕ нӕ уыди, фӕлӕ чернилайы ручкӕтӕ, чернилайы фысгӕ. Нӕ ахуыргӕнӕгмӕ уыдис, уымӕ дӕр уыдис ахӕм ручкӕ, ӕмӕ йӕ пъеро-иу ӕндӕр хуызӕн пъеро йӕм уыдис, гыццыл хуыздӕр махмӕ цы уыди, уыдонӕй. Ӕмӕ цъиукъах пъеро хуыдта, ой ма бахъуыды кодтон. Хёсы цыппар азы мӕ зӕрдӕйы тынг ныххызтысты. Фӕндзӕм къласӕй та астӕуккаг скъоламӕ ӕрбахӕццӕ, мӕн ахӕм мӕнӕ ацы ног скъолайы раз уыдис. Хъыгагӕн, ныр нал и уыцы бӕстыхай. Ӕмӕ уым та ног хабӕрттӕ, ног директор, ног ахуыргӕнджытӕ. Алы предметӕн дӕр йӕхи ахуыргӕнӕг. Уый та ног хабӕртты фылдӕр зыдтам, тырныдтам фылдӕр базонынмӕ. Уӕлдайдӕр та мӕз мӕхӕдӕг истори мӕм хуыздӕр касти, уый хуыздӕр ахуыр кодтон, мӕ фыд дӕр историк уыдис. Мӕ фыд дӕр мӕ мад дӕр скъолайы ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Сывӕллӕттӕ иухуызон нӕ вӕййынц. Чидӕр хуыздӕр ахуыр кӕны, чидӕр та лӕмӕгъдӕр. Кӕрӕдзийӕн-иу ӕххуыс кодтат? Кодтам, уый дӕр уыди, мӕнӕ иу иннӕйы рафысса, ахӕмтӕ дӕр уыдис, афтӕ ахӕм хабӕрттӕ дӕр уыди. Уӕдӕ ма исти радзурӕд, йе шпаргалкӕтӕ куыд цӕттӕ кодта? Уый уыди алгебрӕйы, арифметикӕйы урочы. Шпаргалкӕ-иу ныффыстон, мӕ Цомартаты Тотрадзы баныхӕстон. Йӕ фӕсӕттыл. Йӕ фӕсӕттыл, ома. Мӕ-иу мӕм Уже куы фӕдзырдта ахуыргӕнӕг, сыстмӕ радзур дӕ урок скодтай, уӕд-иу загътон, о, конд мын уже мӕ уже фыст уыди, Тотрадзы фӕстӕ нынныхӕстон мӕ уырдыгӕй списывать кодтон. Мӕ дӕ Тотрадз уагъта? О, ӕнцад лӕууыди. Ой, хорз хъуыды кӕнын. Историйы урок нӕм уыди, мӕ мӕ урок нӕ сахуыр кодтон. Мӕ афтӕ нын партӕтӕ уыди, мӕ мӕ партӕйы лӕт сӕвӕрдтон, зыдтон ӕй, ӕртӕккӕ мӕ фӕрсгӕ кӕндзӕни, дӕлӕ Русланы фыд уыди историйы ахуыргӕнӕг Асланбек Ильич. Мӕ-иу куы рбацыди, уӕд-иу афтӕ сбадт, мӕ-иу журнал рафӕлдӕхта, мӕ-иу журналмӕ касти. Ӕз мӕ чиныгеды бавӕрдтон мӕ партӕ, мӕ папкӕйы бын. Ӕмӕ бафарста мӕ сразу дӕр касти, ӕвӕццӕгӕн мӕ рагӕй мӕ нӕ фарста ӕмӕ мӕ бафарста, ӕз мӕ урок нӕ зыдтон, мӕ сыстадтӕн. Ӕмӕ уый афтӕ бынмӕ кӕсы, мӕ чиныгӕй кӕсын. Мӕ кӕмдӕр раст нӕ бакастӕн. Мӕ мӕм дзуры, нӕ мӕм скасти, фӕлӕ мӕм дзуры, Гусалова, лучше прочитай. Ӕмӕ нал бауӕндыдтӕн дарддӕр кӕсын. Уӕдӕ сымах абон ӕрбахуыдтат уӕ къласмӕ уазджыты, уыдонӕй иу у, фӕстӕдӕр скъолайы директорӕй чи куыста, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ йӕ бафӕрсӕм, куыд-иу раиртӕстат, сывӕллонӕн йӕхи зонындзинӕдтӕ сты ӕви уӕддӕр шпаргалкӕй пайда кӕны? Мӕнӕ куыд мысынц уыдон, ӕз афтӕ зӕгъын, ӕнӕ ивгъуыд зонгӕ фидӕн дӕр базонӕн нӕй мӕ сӕ сабидуг хъуыды кӕнынц ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕз сын афтӕ зӕгъын, ӕмӕ Хом цы хабӕрттӕ кодтой, мӕнӕ шпаргалкӕтӕ дӕр уыдон дӕр кӕнынц, фӕлӕ сын зондзинӕдтӕ уӕддӕр ахуыргӕнӕг дӕтты. Мӕ ахуыргӕнӕг цы зондзинӕдтӕ дӕтты, уый ничи, уымӕн ӕмӕ алы профессийӕн дӕр, алы дӕсниадӕн дӕр бындур сӕвӕры ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ уыцы бындур ӕвӕрд чи уый дарддӕр дӕр хӕццӕ кӕнынц царды мидӕгмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзи кӕй уарзынц, уым дӕр ахуыргӕнджыты куыст ис. Уымӕн ӕмӕ сӕ кӕрӕдзи уарзын дӕр ахуыр хъӕуы, уымӕн ӕмӕ иу профессор лекци касти ӕмӕ, дам, кӕрӕдзи уарзын хъӕуы, кӕрӕдзи уарзын хъӕуы, мӕ, дам, хыл кӕнын та, мӕ, дам, хыл кӕнын уӕхӕдӕг сахуыр уыдзыстут, ома ненавидичӕгӕ. Мӕ Хуыцауы бахизӕд. Фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын, Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, афтӕ ӕнӕ кӕрӕдзи ӕвӕццӕгӕн улӕфгӕ дӕр нӕ кӕнынц, ӕмӕ мӕнӕй нӕ рауагъдонтӕн дӕр уый дӕнцӕгӕн куыд бӕзза, Хуыцау сын ахӕм ракӕнӕд. Ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ сӕйраг ныхас аккаг у, мӕнӕ Мыскат Азӕ, Бельгийы цӕры, ӕмӕ уырдыгӕй нӕ фӕзивӕг кӕны ӕмӕ фӕзӕгъы, цом ма уӕлӕ фенон ме мкъласонты, зӕгъы, уый домбай хъуыддаг у, уый ӕвӕццӕгӕн мӕ никӕй къух бафтдзӕнис, уымӕн ма хъуыды ма кӕнут, Бельгийы ардӕм ӕрбацӕуынмӕ, уымӕн цас хабӕрттӕ, цас хӕрдзтӕ хъӕуы. Ӕз дӕр уыцы гыццыл скъолайы фӕцахуыр кодтон, мӕ ахуыргӕнӕг Моргуаты Веры Захаровна уыди. Фӕлӕ уый фӕстӕ йӕм куы сахуыр кодтам, уӕд нӕ каникулты акодтой быдырмӕ. Уыртӕ-иу Дзӕрӕхмӕт уыдис, Псхацъӕты Дзӕрӕхмӕт уыдис хъӕуыхицау. Ӕмӕ-иу куы баныхас кодтой, уӕд-иу каникулты куы уыдыстӕм, уӕд-иу ацыдыстӕм быдырмӕ. Мӕ уыдтӕн къахбай чызг, бӕхыл бадтӕн ӕмӕ-иу рӕвдз-рӕвдз мӕхи рӕнхъӕрывтон, кӕм нӕ рувынмӕ кодтой, кӕм нӕ цӕхӕрайы сыгъдӕг кӕнынмӕ кодтой, уыдӕттӕ тынг бахъуыды кодтон. Ӕртӕккӕ ӕз Бельгийы уӕвгӕйӕ уыдон куы ӕрхъуыды кӕнын, уӕд мӕ тынг ӕрфӕнды мӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Мӕ хойы у тынг хорз. Кӕмфӕнды дӕр куы ай, уӕддӕр райгуырӕн хъӕуӕй зынаргъдӕр нӕй. Ӕмӕ сӕ ӕз тынг хъуыды кӕнын мӕ къласы, мӕ, мӕ хъӕубӕсты ӕмӕ ахӕм схъомыл дӕн ӕмӕ мӕнӕ раст цыма мӕхи хӕдзар у. Скъолайы-иу куы фестӕм, уӕд та-иу мӕ фсымӕримӕ сбадтыстӕм велосипедыл ӕмӕ-иу нӕ мадӕн уыдис цӕхӕрайы хӕйттӕ, надхоры рувӕн хӕйттӕ ӕмӕ-иу ацыдыстӕм ӕмӕ йын-иу ӕххуыс кодтам. Гьер ахуыргӕнгӕйӕ та уӕртӕ Заремӕ куыд загъта, афтӕ раззӕгтӕй нӕ уыдтӕн, бынтон фӕстӕгтӕй дӕр нӕ уыдтӕн, фӕлӕ мӕ иу хатт физикӕйы ахуыргӕнӕг йӕ разӕй скодта ӕмӕ мӕ иу полгода нал бауагъта скъоламӕ. Дӕ мады, дам, ӕркӕ, зӕгъгӕ. Урокы ныхас кодтам, мӕ партӕйы чи бадти, мӕ уӕртӕ, уӕртӕ Мелкаты Маринӕимӕ, ӕмӕ нӕ ратардта. Емӕ уый ӕркодта йӕ мады, зӕй нӕ кодтон, ныхъхъахбай кодтон мӕхи. Мӕ мын нал уагъта. Ӕмӕ мын дыватӕ, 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 ӕмӕ мӕнӕ зиуадзинӕтӕ чертит кодта двоечникты. Емӕ ӕмӕ йӕ ӕрцауыгътой, мӕ схъахбай уыдтӕн ӕмӕ йӕ атыдтон. Ӕмӕ нӕ биологийы ахуыргӕнӕг Тамара Саламгеревна уый та загъта, Ере цалынмӕ дӕхӕдӕг не срисоват кӕнай, уӕдмӕ йӕ нал ӕрцауындздзыстӕм, зӕгъгӕ, уӕдӕ зӕгъын баззадыстут. Ахӕм хабӕрттӕ ӕрхъуыды кӕнын мӕ мын тынг ӕхсызгон у, ӕртӕккӕ мӕнӕ афтӕ кӕй ӕрбамбырд сты, мӕнӕ ахӕм къласы нӕ кӕй ӕрбадын кодтой, уый, уый ӕвӕццӕгӕн баззайдзӕн, цалынмӕ ӕз цӕрын, уӕдмӕ. Мӕ мӕн ахӕм ӕхсызгон вӕййы, мӕнӕ Азӕ куы стӕхы мӕ бабойы хо, мӕ не ппӕты дӕр ӕрбатымбыл кӕны, мӕ хой дӕр адӕймагӕн цыма адӕймаг ног райгуырӕй хуызӕн вӕййы, ахӕм фырцинӕй. Азӕ мӕнӕ ма дын, ой, зӕгъын, тынг арфӕ дын фӕкодтой, тынг дын фӕкуывтой нӕ кълас. Мӕ дын цы рӕсугъд куывтытӕ ракодтой се ппӕт дӕр, уыдон дыл рӕсугъдӕй ӕрцӕуӕд. Ардӕм куыд хъӕлдзӕг ӕмӕ рӕсугъдӕй ссӕуыс, афтӕ рӕсугъдӕй дӕ хъӕбултыл куыд сӕмбӕлай ӕмӕ-иу иннӕ хатт дӕр цингӕнгӕ куыд ссӕуай. Ӕвзӕр чи ахуыр кодта, уыдоны-иу ды ныв кодтай. Ӕмӕ дӕм-иу уӕд нӕ фӕхӕрам сты, нӕ дӕ-иу бафхӕрдтой? Ӕмӕ дзы мӕхӕдӕг дӕр бахаудтӕн. Мӕхӕдӕг дӕр сӕ хӕрзтӕй нӕ уыдтӕн. Афтӕ ма банхъӕлут, мӕ хӕс кълас уыдысты ӕрмӕстдӕр ӕвзӕртӕ, хорзтӕ дӕр дзы уыди, хорзы тыххӕй дӕр дзырдтой-иу, хорзы тыххӕй-иу стенгазетӕ дӕр уыди, алцы дӕр уыди. Фӕлӕ, ну, вӕййы афтӕ, фылдӕр бахауынц, знаггад чи кӕны, уыдон. Мысинӕгтӕ бирӕ и, фӕлӕ дзы мӕхӕдӕг дӕр бахаудтӕн. Стӕй ӕрӕджытӕгӕнӕг уыдтӕн, аззадтӕн иумӕ, мӕхи дӕр сныв кодтон, дӕ цы кодтаин. Автопортрет. Уӕдӕ, уӕдӕ афтӕ сынтӕгӕй хизын куыд нӕ куымдтон, ӕд будильникы йой скодтон. Мӕ нӕ иу дӕр нӕ фӕсмон кӕны. Уыдис нӕм КВН-тӕ дӕр уыртӕ Горӕты Заремӕ, Зӕлинӕ, Заремӕ, хъыгагӕн, се ппӕт ам не сты. Уырызмӕг, чи дзы-иу участвовать кодта, уыдон иууылдӕр ам не сты, фӕлӕ нӕм хорздзинӕдтӕ дӕр бирӕ уыди. Ныууагътам цыдӕртӕ. Ӕз дӕр цыдтӕн Вера Захаровнӕмӕ. Мӕ Вера Захаровнӕйы тыххӕй мӕ зӕгъын хъӕуы фӕнды дыууӕ ныхасы, стӕй уӕд курдиатмӕ рахиздзынӕн. Гыццыл чызгӕй бацыдтӕн ӕмӕ фӕкалдтӕн. Мӕ мӕ зӕрдыл афтӕ хорз бадардтон, Вера Захаровна йӕ фындзы кӕлмӕрзӕн фелвӕста ӕмӕ мӕм дзы мӕ уӕраг асӕрфта. Ме уой уыцы фындзы кӕлмӕрзӕн ӕз йе руӕнгты мӕ зӕрдыл дарын. Уыди крахмаликгонд, итувӕрд. Ӕз абон онг дӕр ӕз кӕнын афтӕ. Уыцы фындзы кӕлмӕрзӕн мӕ зӕрдыл бадардтон. Курдиат тыххӕй та афтӕ зӕгъдзынӕн, мах къласы бирӕ чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ уыди, Дзусатӕй Хасанбег, ӕмӕ нӕ равзӕрста ӕмӕ клубмӕ цыдыстӕм кафынмӕ. Уыдис художественный самодеятельность, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ конкурсмӕ дӕр иу хатт акодтой ӕмӕ Кӕсӕбиты Митя райста фыццаг бынат, мах группӕ та дыккаг бынат. Ӕмӕ уый мӕ зӕрдыл дарын, ресторанмӕ нӕ бахуыдтой. Мӕ ӕз авды кӕстӕр уыдтӕн. Ӕмӕ дыууӕрдӕс сахатмӕ уыцы рестораны не рцыдтӕн ӕмӕ мӕ кафынмӕ нал ауагътой. Уый мӕнӕн афтӕ зын уыди, мӕ мын раст цыма мӕ рахиз цонг ралыг кодтой, фӕлӕ мӕ нал ауагътой. 10 азы дӕргъы иу хатт мӕ хъуыртӕ тынг рыстысты, мӕ йод нӕ рацыдтӕн иу ӕртӕ боны скъоламӕ, афтӕмӕй цыдтӕн алы бон дӕр, тынг мӕ фӕндыди ахуыр кӕнын, стӕй ма мӕ мад дӕр куы-иу баззадаин нӕхимӕ, уӕд над ӕрцыдаин, это однозначно, ӕмӕ тынг уӕнгрогӕй цыдтӕн скъоламӕ. Контрольнитӕн нӕм куы уыди, уӕд-иу ӕххуыс кодтон ме мбӕлттӕн дӕр. Ома, ды уыдтӕ иттӕг хорз чи ахуыр кодта уыцы сывӕллӕттӕй. Ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, уӕддӕр сывӕллон куы рахъомыл вӕййы, мӕнӕ 14-15 азы хистӕр къласмӕ куы бацӕуы, уӕд йӕ зӕрдӕ фехсайы модӕмӕ. Уӕд цы модӕ уыди сымах рӕстӕг ӕмӕ йӕ ӕххӕст кодтат, уагътой уӕ? Нӕ моделертӕ уыдысты махӕн нӕ куыд мӕ зӕгъон, Ханзариф ӕмӕ Милина. Адон-иу мах формӕты цыдысты ӕмӕ адон-иу хъуамӕ ӕндӕр сты кофтӕты ӕндӕр хуызӕтты цыдаиккой. Ӕз дӕр формӕйы тынг нӕ уарзтон цӕуын, ӕз уарзтон в основном лӕппутимӕ схъомыл дӕн мӕ хӕлафы цӕуын. Мӕнӕн дӕр кӕм мӕ къухы бафтыд, адон-иу куы федтон ӕндӕр кофтӕты цӕугӕ, уӕд ӕз дӕр афтӕмӕй рацыдтӕн. Фондз хойы уыдыстӕм, мӕ сӕ кӕстӕр уыдтӕн. Германӕй не ппӕт хистӕр хойы хсӕн уыдис иумӕ 20 азы. Ӕмӕ мӕ гыццылӕй дӕр афтӕ мӕнӕ сӕ кукласмӕ уыдтӕн, афтӕ мӕ афтӕ сахуыр дӕн. Ма скъолайы уын уагътой модӕтӕ ӕвдисын? Нӕ уагътой, фӕлӕ иу Зоя Ивановна загъта, Мамаева мӕ аллергия естественной къабайы уӕдӕ цы загътаид, мӕ мӕ бауагъта. Мӕ афтӕ баззади. Мамаевая можно, Ханзарифамӕ дӕр аллергия, Милинамӕ дӕр аллергия школьной форме, ӕмӕ-иу кофтӕты цыдыстӕм рӕсугъд юбкӕтимӕ. Первый классӕй десятыйтӕм фӕцыдтӕн формӕ къабай ӕмӕ кӕнӕ урс фартук, кӕнӕ сау. Афтӕмӕй цыдтӕн, дыууӕ косичкӕйы мыл уыди, быд уыдысты. Афтӕмӕй скъола афтӕмӕй фӕдӕн. Нӕм не контрольнитеттӕ куы уыди, уӕд нын иу тынг ӕххуыс кодта. Уыдыстӕм тынг дружный кълас, первыйтӕ, четвертыйтӕм, фӕлӕ уже фӕндзӕм къласмӕ куы рбацыдыстӕм, уӕд нын математикӕ лӕвӕрдта Зоя Ивановна. Ӕмӕ математикӕ хойас бауарзын кодта, ӕмӕ ӕцӕгдӕр математикӕ урокеттӕмӕ ницы хъуыдис. Мӕ Зоя Ивановнӕйы хой бахъуыды кодтон, кӕмӕдӕр ныхас кодта кӕимӕдӕр, мӕ йын чидӕр афтӕ зӕгъы, хомӕ хом кусын, мӕ дӕ кӕд сгусонкӕтӕ хъӕуы, уӕд дын самал кӕнон. Уыцы рӕстӕг йед нӕ уыдис алцыдӕр. Мӕ ӕз дӕр мӕхицӕн загътон, уӕдӕ ӕз дӕр куы стынджырон, уӕд хъуамӕ пъоврсон, мӕ иу искӕмӕнты истытӕ ххуыс кӕнон, зӕгъгӕ, мӕ ӕз фӕндагыл ацыдтӕн стӕгдӕр Зоя Ивановнӕйы ныхасмӕ гӕсгӕ. Уӕд иу хатт ӕртӕ боны не рбацыдтӕн скъоламӕ. Ӕмӕ нын Зоя Ивановнӕ рухсагӕд кӕм ерос бынаты дзӕнӕты бадӕт, уый уыди нӕ ахуыргӕнӕг, мӕ нӕ классрук дӕр. Мӕнӕ мӕ куы рбацыдтӕн скъоламӕ райсомӕй, уӕд мӕм дзуры: «Дзеранӕва, сыст ма уӕлӕмӕ!» Мӕ сыстадтӕн, алгебрӕн лӕвӕрдта. Мӕ лӕууын мӕ кӕм уыдтӕ ӕртӕ боны, мӕн цад лӕууын. Мӕ зӕгъын, рынчын уыдтӕн, афтӕмӕй рынчын нӕ уыдтӕн, просто мӕ урочытӕ не сахуыр кодтон, мӕ не рбацыдтӕн. Уӕд мын стихотворени дзырд ракодта: «День гуляешь, два больных, а на третий выходной». Ӕз нӕхимӕ мӕ хъуыды кӕнын уже ӕртӕ боны куы нӕ уыдтӕн, уӕд херсы причинӕтӕ ма скӕндзынӕн, уый нӕ зонын. Мӕ цывзы райстон, мӕ дзы мӕ фындз афтӕ асӕрфтон цывзыйӕ. Мӕ мӕ цӕстӕ нӕ фӕхъуыды кодтон, мӕ мӕ цӕстӕм дӕр февнӕлдтон къласы. Мӕ мӕ цӕссыг згъӕлын райдта, мӕн афтӕ зӕгъын, нӕ мӕ зӕгъын уыныс, нӕ грипп мыл куыд ныххӕцыди, уый, уый тыххӕй зӕгъын нӕ уыдтӕн. Сыстолӕмӕ ма ацу мӕ дохтыртӕм прямой. Ма кӕй заразиттыс кӕ къласы. Ӕз дӕр цингӕнгӕ ацыдтӕн мӕ зӕгъын, аха, сабатмӕ къуырисӕр, дам, справкӕ ӕрбахӕсдзынӕ. Мӕ зӕгъын, аха, цы хорз у, фӕстӕмӕ та баулӕфдзынӕн скъолайы. Мӕ нӕхимӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ цӕссыг нал лӕууы. Дохтыртӕй куы рацыдтӕн, уӕд температурит кӕныс? Нӕ, зӕгъын, ахӕм грипп у, ӕвӕццӕгӕн, температурит, зӕгъын, нӕ кӕнын. Фӕлӕ мӕ цӕссыг нӕ лӕууы. Ӕмӕ уӕд рацыдтӕн ӕмӕ мӕ мад фӕрсы, скъолайы та нӕ уыдтӕ? Уыдтӕн. Зоя Ивановнӕйы бафӕрс рарвыста мӕ, цӕмӕ? Мӕнӕ мыл грипп ныххӕцыд. Ау, мӕ мадам, сӕумӕрайсом дзӕбӕх куыдтӕ. Омӕ мыл виппайды ныххӕцыди, цина кӕнун. Емӕ мӕ уӕд сау бынат фӕкодта. Ну, я сейчас, конечно, 51 год не видела. Вот в этом году приехала, меня Кулова позвонила, чтобы я была на 50 лет, но не смогла, очень хотела. Я очень хотела. А где вы живете, расскажите? Дальше Нижневартовска, еще от Нижневартовска подальше. И вот в этом году я такая довольная, такая, что вот рада всех видеть, вот от души говорю. Любила я эту школу, особенно Зою Ивановну. Очень ее любила. Ну, историю я, конечно, плохо знала, химию тоже. Даже была у нас учительница, вот не помню, как ее звали. Я даже такой момент был, что я спряталась, а она зашла и говорит, а что, Гариева, испарилась, только сейчас, говорит, здесь была. Очень хорошо вспомню, вот, как к КВНу мы готовились, как я всем наряды шила. И спасибо вот за вот эту встречу, я прям довольна. Я уеду, наверное, с такими эмоциями. Хорошо было, очень даже, дружно. Я жалею, что вот эти годы как бы не было вот это общения такого. Ацы скъола ахуыр кодтон, кӕд афтӕ нымайӕн ис, ахуыр кодтон, зӕгъгӕ, уӕд. Ӕз ӕй досрочно фӕдӕн ацы скъола. Куыдӕй? Восьмойтӕй ма тардтой. Фыдуаг уыдтӕн, ӕз мӕнӕ гызмӕ ма нӕм уыди рухсаг уӕд капек, зӕгъгӕ. Казбек Азаты. Мӕ тынг фыдуаг уыдыстӕм ӕмӕ Сӕ тъӕпмӕ ссыди мӕ ма тардтой скъолайы. Ӕмӕ дарддӕр уӕд царды цавӕр фӕндаг равзӕрстай? Царды фӕндаг дарддӕр колхозмӕ бацыдтӕн прицепщикӕй, мӕ Дзусаты Тохъуынӕн прицепщик уыдтӕн. Ӕмӕ мӕ Чермены училищемӕ арвыстой, ардыгӕй нӕ фондз лӕппуйы сбадын кодтой Дзӕрӕхмӕты Запорожецы. Мӕнӕ Чермен хъӕу балӕууын кодтой, мӕ адон трактористыл сахуыр кодтой, ӕвӕццӕгӕн, вина фестадон. Ӕз электрикыл мӕ афтӕ всю жизнь дӕр электрикӕй фӕкуыстон. Иу цыппӕрӕм къласы уроктӕй алыгъдыстӕм. Ӕмӕ нӕм уыди тынг тызмӕг хъӕуыхицау. Мӕнӕ тӕккӕ размӕ куы фӕуидой. Мӕ фӕтарстыстӕм мӕ фӕстӕмӕ мидӕмӕ балыгъдыстӕм мӕ къласмӕ мӕ ахуыргӕнӕгӕн бамбарын кодта. Мӕн абадын кодта алы рӕтты. Уый ӕрбацыдис ехс йӕ къухы. Мӕнӕ афтӕ вычислить сразу скодта ды, ды, ды мӕнӕ доскамӕ. Ӕмӕ та йын иу ахуыргӕнӕг куы ныллӕгъстӕ кодта, ныууасут сӕ, ныууасут сӕ, ныууасут сӕ. Мӕнӕ чызджытӕ зӕгъынц, дзухтам къафеттимӕ цыдтӕ. Ӕз къафеттимӕ цыдтӕн, адон та мӕ нӕмгӕ кодтой дзухтӕ. Дзурӕм хорздзинӕдтыл, фӕлӕ куы нырхъуыды кӕнӕм нӕ ахуыргӕнджыты, кӕцытӕ нын лӕвӕрдтой ахуырад фӕндзӕм къласӕй дӕсӕм къласмӕ, уӕд уый раст нӕ уыдзӕнис. Фӕндзӕм къласы нӕ баиу кодтой, Аза Иласовна ӕмӕ Вера Захаровнайы кълӕстӕ иумӕ бакодтой, ӕмӕ нын классный руководитель уыдис Карабугаева, Мисикова Зоя Ивановна. Мӕнӕ мӕ фӕстӕ цы лӕппу бады, Мышкаты Руслан, уый мад. Ӕмӕ нӕ афтӕ хорз ахуыргӕнӕг нын уыди, математикӕйы ахуыргӕнӕг уыдис. Ӕмӕ зыдтам йӕ предмет, почти иууылдӕр нӕ, нӕ кълас зыдтой иууылдӕр. Истори та нын йӕ фыд лӕвӕрдта, Русланы фыд. Уыди ма нӕм ахӕм ахуыргӕнӕг, биологи нын лӕвӕрдта. Ныр дӕр ма ӕгас у. Абон хъуамӕ ӕрбацыдаид, фӕлӕ йӕ бон нӕ бацис ӕрбацӕуын. Тамара Саламгириевна, Венера Мурхановна, уый та нын немецкий лӕвӕрдта. Ӕхсар Дахсикович Джимиев, уый та нын трудтӕ лӕвӕрдта. Уыдон ма дзы сты абон уӕнггӕс ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, царды хорздзинӕдтӕй хайджын уӕд, сӕ цоты хуртӕй дӕр хайджын. Хуыцау хорзӕхмӕ сӕ адӕмы фарн уӕд кӕддӕриддӕр. Нӕ фембӕлд кӕронмӕ фӕцӕйхӕццӕ кодта, афтӕмӕй къласы дуар байгом ӕмӕ ӕрбахызт иу ацӕргӕ, аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ сылгоймаг. Уый уыд нӕ рауагъдонты уарзон ахуыргӕнджытӕй иу. Дисы нӕ бафтыдта, уал азы сӕрты дӕр алы ахуырдзауы тыххӕй бирӕ лыстӕг хабӕрттӕ кӕй хъуыды кӕны. Фӕлӕ сӕ бӕстондӕр ӕрфарста сӕ абоны цардӕй дӕр. Ацы сывӕллӕттӕ куы рбацыдысты, уыдоны размӕ дӕр куыстон ам, ацы скъолайы. Уыдон мӕ фӕстӕ ӕрбацыдысты уже. Мӕ дзы иу адӕймагӕй дӕр нӕ зилгӕйы сывӕллӕттӕй сӕ афтӕ зӕгъын мӕ бон нӕу. Мӕнӕ йе взӕр уыди, фыдуаг уыди. Уыди дзы лӕппутӕ. Но я с раннего возраста люблю фыдуаг лӕппуты. Афтӕ у? Вот мне почему-то они нравятся. Ма сын-иу дыууӕтӕ вӕрдтай? Два дӕр-иу сӕвӕрдтон сигаретка. Знаете почему? Потому что эту двойку я ставила себе. Значит, я афтӕ сын нӕ объяснить скодтон, афтӕ сын нӕ загътон, афтӕ ӕндӕр кӕмдӕр ошибкӕ скодтон, ахӕм хабӕрттӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ. Ердын фадат ис алы скъоладзаумӕ дӕр дӕхи фарст раттын. Хӕсты сывӕллӕттӕй? О. Жанна, чем ты занята? Фӕкуыстон мелькомбинаты бухгалтерӕй, ӕртӕккӕ мелькомбинат дӕр нал кусы, завод дӕр ныллӕууыди. Ӕз мӕхи хон намонджын, ис мын хорз кӕстӕртӕ, иу дӕр сӕвзӕр фӕндагыл лӕуд нӕу, ис мын ӕхсӕз внукы, хорз чындзытӕ. Уал азы рацыдис, нӕ? Цалдӕр азы. Ханзарифӕ мӕ сывӕллон куы уыдис скъолайы, Ходирмӕ. Тамара, дӕ фенд мын у тынг ӕхсызгон хъуыдыйӕ кӕнын, куыд нӕ уарзтай, куыд дӕхи хъӕбултӕ, афтӕ. Тынг уарзтон. Хорз бирӕ зондзинӕдтӕ нын лӕвӕрдтай. Дӕ зман уыцы хъуыддаджы мидӕг-иу афтӕ дзырдтай, сылгоймаг ӕгъдауӕй фидау, дӕ цӕсгом сыгъдӕг дар, уыцы ныхӕстӕ абон дӕр ма хъуыды кӕн. Заремӕйы зонын, Абон дӕр ӕй зонын, рагӕй дӕр ӕй зонын, мӕ мӕ фӕнды Заремӕ иу гыццыл нын дӕхи тыххӕй куы зӕгъис исты, уый. Фӕкуыстон заводы, куыд ӕй зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн, нӕлгоймаджы профессийы авг фӕфӕхтон стекловарӕй. Зонын ӕй. Да. Зын-иу постоянно дӕр куыд загътон, уый зонут, иууылдӕр сымах разӕй зӕгъын. Хӕлаф мал нӕ дары, ничиуал дӕ ракурдзӕн. Абон дӕр ма йӕ дарын Тамара Уыди афтӕ. Уыди, уыди Тамара Салангириевна мӕм тынг ӕхсызгон вӕййы, кӕм дӕ фенын ем. Ӕз мӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссын, что мӕ ахуыргӕнӕг у уыди, абоны онг дӕр ма мын у Тамара Саламгириевна. Стыр бузныг дын. Ӕз цӕмӕй тынг раппӕлон, ахӕмӕй ницы сарӕзтон ацы царды. Скодтай. Уӕлдӕр ахуырад гыццыл фӕстӕдӕр райстон, иннӕтӕй сразу скъолайы фӕстӕ нӕ райстон. Бухгалтерӕй фӕкуыстон ӕз дӕр цалдӕр раны, Осетийы, ГАИ-йы, ӕртӕккӕ кусын скъолайы. Тотдӕр скъоламӕ рхаудтай. Чызг ӕмӕ лӕппу схъомыл кодтон, фӕлӕ мын нырма мӕнӕн внуктӕ нӕма ис, нырма адонӕй кӕстӕр дӕн алцӕмӕй дӕр. Баййафдзынӕ. Ӕртӕ лӕппуйы схъомыл кодтон, хорз бынӕтты кусынц, тынг амондджын дӕн. Хуыцау дын абон дӕр кусын, уӕртӕ алцыдӕр. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кусын главный бухгалтерӕй абон дӕр. Тамара, хатт ма зӕрдӕ цардӕм Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Егъды куыдта, афтӕ ма нын бирӕ сты. Ӕз мӕнӕ ам колхоз фӕкуыстон, комсомол сӕргъы фӕлӕууыдтӕн, стӕй парторгӕй фӕкуыстон, стӕй райком партийӕ куыстон. Уый фӕстӕ колхоз фехӕлдис, мӕ ӕндӕр куысттӕ кодтон. Ис мын ӕртӕ дыууӕ ӕртӕ сывӕллоны, уыдонӕн ис фондз кӕстӕры. Ой, как Хиуӕттӕ кӕмӕн йӕ зӕрдӕ кӕм уыдис, уым кусы. Мӕхӕдӕг нӕхи зоныс, нӕ хӕдзар дӕр иуӕндӕсӕм сывӕллӕттӕй се ппӕты кӕстӕр. Мӕ ӕрбафондзӕй стӕм абон, мӕнӕн сӕбӕх сты. Ӕз зӕгъдзынӕн ӕрмӕстдӕр дӕу тыххӕй уал зӕгъон ӕз дӕр. Уыди тынг дзӕбӕх лӕппу скъолайы. Ницы хъуаг уыди, ахуыр дӕр кодта дзӕбӕх. Коммӕгӕс лӕппу, дзӕбӕх лӕппу уыди, тынг дзӕбӕх лӕппу. Стенгазетӕй мӕ куыд рауагътай, мӕ мӕ фӕстӕмӕ рисоват кӕнын куыд кодтай мӕхи, ой, тынг мӕ зӕрдыл бадардтон. Фӕлӕ уӕддӕр бухгалтерыл сахуыр кодтон, ацыдтӕн, ГПТУ-йы фӕкуыстон Беслӕны, стӕй уӕд фӕсарӕнтӕм ацыдтӕн. Ис мын дыууӕ лӕппуйы, авд внукы. Осетия ирон бӕгӕны йӕ чи рамбулдзӕни фыццаг бынат ӕмӕ ӕз бацахстон ӕмӕ ме хорздзинӕдтӕй. Осетия ирон бӕгӕныйӕ ӕз Бельгийы бацахстон фыццаг бынат ӕмӕ Бельги ӕмӕ нӕ зонын за Бельги. Тынгдӕр мысын Мадватимӕ мӕ мӕнӕ куыд рауадзын кодтай. Мӕ куы ссыдтӕ мӕнӕ, уӕд демӕ цӕуылнӕ сластай? Уыцы Дватӕй ви бӕгӕне. Срасыгӕй нын фӕтарст. Тыхсгӕ ма кӕ, уыдзӕнис уый дӕр. Бузныг. Дзӕбӕх нын у, тынг, тынг дын ныллӕг нӕ сӕрӕй кувӕм, ахӕм зонддзинад нын кӕй бацамыдтай, уый. Бузныг уын. Зӕгъон дӕр. Ола. Хистӕримӕ бадгӕ нӕ фӕдзурынц. Дуарӕй куы рбахызтӕ, дыр куыд ныццин кодтой, иууылдӕр уый федтай дӕхӕдӕг, нӕ? Ӕвдисӕн дӕ уыдзуа. Херыс дӕр афтӕ. Ӕз деуыл постоянно дӕр хъуыды кодтон, Хуыцау тыххӕй къулазӕн фӕци. Горӕты цӕрын, горӕты. Зилгӕйыл нал ӕрвӕссыс, нӕ? Тай. Ахӕм дӕ. Махер иннӕтӕ дӕр лӕг федтаид бӕргӕ, фӕлӕ ис. Ӕрдз афтӕ рахаста мӕн, нал сты не хсӕн. Тынг бирӕ уарзтам мах нӕ ахуыргӕнджыты иууылдӕр. Иуӕй дӕр дзы ӕвзӕр зӕгъӕн нӕй нӕ ахуыргӕнджытӕй. Ӕмӕ ер сымахӕй дӕр афтӕ зӕгъын, сывӕллӕттӕй. Зилгӕ эдӕй зилгӕйӕ цӕуын никуы бакуымдтон. Третий скъола мӕм цал хатты ссыдысты, рацымаг ардӕм, зӕгъгӕ. Мӕ сыхаг уым куыста, нӕ, мӕ та-иу ӕрбацыди. Ярӕппи, нӕ цӕуын, ӕз зилгӕйы никӕуыл ивын. Правильно. Уый тыххӕй нӕ ӕмӕ мӕ мадырвадӕлтӕ сты зилгӕ уый, Зарасаты. Нӕ, мӕ уый тыххӕй нӕ зӕгъын. Фӕлӕ просто сывӕллӕттӕ уыдысты ӕндӕрхуызон. Тамар, ӕз дӕр мӕ ныхас кӕронмӕ зӕгъон. О. Электрикӕй кусын, ӕртӕ сывӕллоны схастон, уыдонӕн аст сывӕллоны ис. Ма хӕдзар! Усгур дын нӕма сты? Тамара Уырызмӕг Итӕсаты. Уырызмӕг, раныхас ма кӕм зӕгъ, куыд цӕрыс, куыд дӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы, йӕ царды рӕстӕджы. Цӕрын адӕмы хуызӕн. Гер, например, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ӕртӕккӕйы цард. Ӕз дын ӕй зӕгъын, Советон Цӕдис мӕ зӕрдӕмӕ цыди тынг. Уый политикӕ уже. Ӕртӕ сывӕллоны мын ис. Ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ дӕр ма фӕцахуыр кодтой. Лилия, Таймураз, Хъуыдайнат. Лилия мӕ чызг у. Дӕумӕ Уӕдӕ ды мӕнӕн мӕ хабӕрттӕ хуыздӕр зоныс. Внуктӕ хсӕз сты. Ух ты, уӕдӕ уӕд хъӕздыг дӕ. Хъӕздыг дӕ. О, мӕ иу внучкӕ Кабаевамӕ заниматься кӕны Небесный граци хуины. Мӕхи тыххӕй та дын цы радзурон? Зӕронд лӕг дӕн. Дӕхи тыххӕй дӕхи. Хӕдзары куысттӕ кӕнын нӕхимӕ. Пенсийы дӕн. Хъӕуӕн дӕр феххуыс кодтай алцыдӕр. Уыдон уже уыдысты в прошлом. Мӕнӕ абоны бонӕй цӕрын. Уӕддӕр нӕ цардӕй сты. Хъӕухицау кӕддӕр уыдтӕн. Уырызмӕг. Тамара Саламгиревна, дӕ уынд нын тынг ӕхсызгон у. Нӕ ахуыргӕнджытӕй ма ӕртӕйӕ цыппарӕй стут цардыгас. Йемӕ уын иунӕг Хуыцау бирӕ азты дӕргъы ма ӕнӕниз, ӕнӕмаст куыд уат, уыцы амонд раттӕд. Уӕ бинонты цинтӕй цин кӕнут, мӕнӕ махыл дӕр цин кӕнут. Уӕхи сывӕллӕтты хуызӕн ныл бацин кодтай. Емӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Бирӕ азты ма ды афтӕмӕй куыд уынӕм, уыцы амонд дӕ уӕд. Мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг дӕр сахуыр кодтон цыдӕртӕ, цалдӕр куысты фӕкуыстон. Ӕртӕккӕ пенсийы дӕн, нӕхимӕ вӕййын. Исты мыййаг ӕххуыс дӕ хъуа, уӕд мӕ бон цы у, уымӕй дӕр баххуыс кӕндзынӕн. Ӕххуыс бакӕндзынӕн, Емӕ бузныг дын. Кӕрӕдзиуыл цин куыд кӕнӕм, Хёсы мӕнӕ кӕрӕдзиуыл куыд ӕнувыд стӕм. Нӕ фенд кӕрӕдзийӕн ӕхсызгон куыд уа. О, цы амонд уӕд. Афтӕ цӕрӕм. Мӕнӕ иу бинонты хуызӕн стӕм, нӕ кълас дӕр, нӕ ахуыргӕнджытӕй мӕнӕ ма нӕм чи Джимиты Хсар, Венера Мурхановна, Борыхъуаты. Уыдон дӕр куы фембӕлдаиккой, фӕлӕ ӕцӕгӕн сӕ къухы нӕ бафтыд. Конечно, я вас не узнала, много лет не видела и сюда не приезжала. Ну да, с 2004 я не работаю. Гариева, ну, Может, я год только же училась в 10 классе. Вот. И хочу вам пожелать огромного здоровья, прям огромного, и счастья прям было. Здоровье уже в прошлом. А так у меня все хорошо. Четверо детей, все Очень, с высшим образованием, очень приятно, в хороших местах. Очень хорошо. Я уже закончила на пенсии. Работала многое время, конечно, работала в нефтяной компании, а потом последние 15 лет работала в суде. Спасибо А сейчас вам. уже отдыхаю. Спасибо, что на... вы есть. Тамара Саламгириевна, дӕ бон хорз, ӕнӕниз ӕмӕ нӕмаст у. Базыдтай мӕ Зӕлинӕ Хъулаты 1970 ӕвдӕм азы фӕдӕн сельхозинститут, 13 ӕмӕ 20 азы фӕкуыстон сельхозтехникӕйы системӕйы. Тӕккӕ дӕн пенсийы, ис мын дыууӕ лӕппуйы, уыдонӕн ӕртӕ сывӕллоны. Фӕдӕн хуыйджытӕ, фӕкуыстон вязальный цехты дыууӕ раны. Ӕртӕккӕ нӕ кусын, хӕдзары бадын, пенсионеркӕ дӕн уже цалдӕр азы. Ис мын дыууӕ лӕппуйы, фӕлӕ внуктеттӕ нӕма. Бӕргӕ, фӕлӕ нӕма. Тамара Саламгириевна, сыстадтӕ бӕрзонд. Нӕма хъуыды кӕндзынӕ, бирӕ нӕ сахуыр кодтон ацы къласимӕ. Царакова Бела. Ӕрбацыдтӕм сӕм восьмойтӕм ӕмӕ Уартӕй ды нӕ цӕрыс? О, о. Мӕнӕ дӕ Кӕм цӕрыс, уый дӕр ма зонын. Абоны хуызӕн уӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ уӕ нымайын. Ис фӕкуыстон книгатурджы бухгалтерӕй. Ис мын лӕппумӕ чызг, ис мын авд внукы. Иууылдӕр сты раст фӕндагыл лӕуд сты. Уже студенты мои внуки. Хистӕр дыууӕ лӕппуйы афтӕ дзӕбӕх нын у. Хер куыд дзӕбӕх. Бузныг уын. Цыдысты бонтӕ, сӕ фӕдыл згъордтой ног цаутӕ, фӕлӕ ацы фӕсивӕдӕй нӕ ферох сты скъолайы бӕллиццаг азтӕ. Сӕ мысинӕгты ахорӕнтӕ сын фӕирддӕр кодтой рагон хуызистытӕ. Ногӕй цӕстытыл ауадысты ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азтӕ. Уыдысты хуымӕтӕг, фӕлӕ базарджын. Ӕгӕр тагъд атахтысты, зӕрдӕйы арфы рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ ныууадзгӕйӕ. Уыдон абон раст денджызы уылӕнтау абухтой. Нӕ программӕйӕн йӕ сӕйраг фарст у уой, чи уӕ царды цӕмӕй у сӕрыстыр? Царды мидӕг замонджы мӕхи уымӕй мӕм уыдис ӕртӕ сывӕллоны, хсӕз внукы. Уымӕй сӕрыстыр дӕн ӕз. Цард афтӕ рауадис, ӕмӕ мӕ кӕстӕр чызг гуырдзӕй рахаста рынчын чызг мын у. Ӕмӕ мӕ алыварс ахӕм мадӕлтӕ баиу кодтон. Ӕмӕ уже дӕс ӕмӕ 20 азы кусын уыцы рынчын сывӕллӕттимӕ. Уый темӕ дӕн сылгоймӕгты советы президиумы ӕмӕ куыд ӕй зӕгъон, цы куыстыл лӕудтӕн, уыцы куысты мидӕг мын стыр хицауад дӕр аргъ скодта мӕ уды фыдӕбӕттӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын уый, адӕймагӕн йӕ удыхъӕд афтӕ куы уа ӕмӕ царды мидӕг искӕй рыст куы мбарай, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ цы бӕрны бацӕуай, уый дӕр хуызӕнӕн кӕндзынӕ. Царды та цавӕр амондмӕ бӕллыдтӕ ӕмӕ сӕм цы дын сыххӕсти царды? Гаражы смой кодтон, цыппар сывӕллоны бафснайдтон мӕ цы радзурон, уый дӕр мын нӕй. Сылгоймаг амондджын цӕмӕй вӕййы, уыдон иууылдӕр ӕрцыдысты мыл зӕгъӕн и. Хӕдзар ис ӕртӕ лӕппуйы ӕмӕ хорз бынӕттӕ, хорз ахуыртӕ райстой, хорз бынӕтты кусынц, хорз чындзытӕ мын и. Мӕнӕ Бӕдола чи фӕкафы, ой у мӕ внук Ӕхсар Гӕвдынты. Алчи ӕмхуызон амонджын нӕ вӕййы. Гыццылӕй нӕм цы фӕндтӕ ӕмӕ уынаффӕтӕ уыди, уыдон куыд хъомыл кодтам, афтӕ куыддӕртӕ ивтой, алкӕй дӕр йӕхи фӕндагыл ацыди йӕ царды. Фӕлӕ дзы бахъуыдыгӕнӕн уыди, уыдис нӕм ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Фузӕ Касболатовна. Ӕмӕ уый, ӕз та уый ныхас хъуыды кӕнын, мӕ гӕсгӕ иууылдӕр хъуыды кӕнынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ къонатӕ. Уӕ дзыппы дӕсгай дипломтӕ куы ӕмӕ цӕсгӕмтты фсарм куы нӕ уа, уӕд никуы ницы рауайдзӕни. Ӕмӕ гьер мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын, ӕм алкӕмӕй дӕр хицӕнӕй иууылдӕр сты царды хъӕугӕ адӕм. Кӕддӕры ӕмкъласонтӕ сӕ кӕддӕры мысинӕгты уацары афтӕ бахаудысты, ӕмӕ сӕ нӕ фембӕлды фӕстӕ дӕр сӕ къах нал хаста. Кӕд не рбацыд Зилгӕйы астӕуккаг скъолайы разамындӕн, сӕрмагондӕй та Хӕблиаты Римӕйӕн ӕнӕнхъӕлӕджы уыд, уӕддӕр сӕ ӕдзӕттӕйӕ нӕ баййӕфтам. Арфӕйы аккаг адӕм раст.